Ya'ira talifusö, dozi niha si no teböbö ba wanga'i halöŵö, he halöŵö ba zato, he ba gurahua, he halöŵö ba hada, awö halöŵö ba wareta andrö, ha sambalö wa falukha nifotöi fa'afaehu zöndra, itaria alua göi ia fangala. Gofu hewisa wa'abaga wanga'ida halöŵö andrö, he fa'amuadunia si oroi dödöda, ba ha sambalö so manö lala ba wama'ema zöndra si tefabörö moroi ba nifaluada andrö. Ha wa'alua fefu da'ö, ya'ia me no oi fabö'öbö'ö gomasi'ö dödö zamösana, andrö lö mu'ila mu'afönui ba dödö halöŵö andrö. Andrö taŵa'ö dania, samösa lö safönu niha andre. Ira talifusö, na so zöndra dödö si fao te nifa'ema khö genoni si tobali börö wangala, ba no si to'ölö da'ö. Tandra wa nifaluada andrö manandrösa ia irege so zi tobali fanema'ö. Ma era'era ba niha sangila halöŵö andrö. Na fanga'ida halöŵö lö manö hedehede zato, moguna mo'angerönusi ya'ugö sangai halöŵö, ma lö manandrösa halöŵö andrö. Tefaudu ba da'ö göi, moguna wangenanö, faigi ba wa'alua dania fa'afaute andrö, böi tobali fangareu dödö. Samösa sohalöŵö andrö, sökhi na mu'okhögö wa'atuatua, ba ba wamaigi halöŵö si tola mamehi'a dödö zato. Na si manö da'ö, ba tola tobali fomba'agö wangala ba zedöna mamobögö khöda si lö faudu. 2 Korindro 6 ngawua 3, lö'ö sa mafobörö wangala hadia ia, gofu ha'ökhö fa böi te'o'aya halöŵö andrö. Eluahania, dozi enoni, oguna'ö mbuala si no te'omualaigö khöu, ena'ö sindruhundruhu möi si tobali howuhowu ba zato. Ba na so wangala andrö, da'ö ha si tobali tandra ba wangombakha khöda wa lö enoni safönu fangi'ila ba wa'auri andre.